Эскан де ду тахана. ТӀаккха Эмкал Урбан эца а эцна. Иштта шена, шен доьзална Къуръан чохь знаменеш хир ю шуна боху Дала оцу эмкалца. ТӀаккха хӀун рузбане хьа а веана, хьайн Ӏуьйра ламаз дича, я Ӏуьйра ламаз дан, Ӏуьйранна 7 даьлла, 8 даьлла йолчу хенахь рузбане хьа а веана, хьайн доӀа а деш, Дала оцу эмкалх, эмкал гӀурбан ахь урс хьакха. Делан шера дӀасаеачул оццул ял луш де ду хьуна. Эмкал тахана хьоьга эца а ца ло, аьтто а ца волу, еза волуш. 100, 200, 300 тысяч герга мах хуьлу тоьлларг ахь эцча. Рузбане веача хьуна Дала дика деш луш ю хьуна. Эмкал ял, эмкал а гӀурбан эца а эцна дӀасаеача ял юй. ТӀаккха Дала тӀаьхье берте йойла. Дала вай Палестинехь болу бусалба нехан толам боккхийла. Дуьнен чохь болу массо а бусалба нехан толам боккхийла. ДӀабахана болу вай бусалба нах кхана къематдийнахь вайна, вай массо а элчан умматан шафаӀат дай бойла. Дала къобалдойла вай рузба. Иштта, цхьа хаза маьждиг ду хӀара Кунта-Хьаьжин цӀарах. ХӀокху чохь ламаз дича, чӀогӀа цхьа беркат хуьлу хьуна. Цхьа уют йолуш маьждиг ду хӀара. Тидам ма декъа со Ӏуьйра ламазехь. Уют яц и юкъа хӀокху маьждигца. ТӀаьххьара ламаз деш нах хуьлу хьуна хӀокху чохь. ТӀаккха шайн вирдаш дохуш, шайн Ӏамал еш, шайн дуьхьа ламазаш деш, уют йолуш маьждиг ду хӀара, Кушлойла маьждиг. Кунта-Хьаьжин цӀарах долу маьждиг. ТӀаккха хьо и тешарца толам баккха боху Кунта-Хьаьжас. Хьо и тешарца, Дала мукъ лахь, вай Кунта-Хьаьжин некъах тешаш. Къадари тӀарикъат белхада а вара. ТӀаккха Дала мукъ лахь, тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь кхуьнгара орцу, шапаӀат, Делан къинхетамца. Оцу Делан элчан некъа тӀехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Къуръан, суннатца хилар, хилийтар Деле доьху вай, Дала тӀаьхье берте йойла вай.